Hellcat. Kuburan rang Minang. Weh, pantang amat tu tang ini boleh dah. Tu barang. Badang. Apa kata lu ada? Kalau ganteng ada emang ganteng deh, udah lagi ya, Jang. Bang, dah. Cekak. Coba. Cekak, Wak. Lah. Apa, Wak? Cekak, Wak. Cekak, Wak. Tu cekak. Lah. Pantimuran bocah SD. Ah, Aden, Wak, halo. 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 Madina. Nah. Ah. Nama ya, engkau. Oi. Iko yang, iko ya, amang ayah. Tinju-tinju ah. Weh, ambo lah ayah, ayah tinju tu. Ayah dah tinju. Iyo. Ayah dah bidan dah. Bidan, biarlah bidan eh. Ayah, ayah mati lah, ayah mati lah. Mati lah, kafir. Mati lah. Weh, ambo lah ayah, ayah tinju dulu. Mati lah. Ha, caliak lah, ayah. Ayah, ayah ni macam mati, patah-patah, patah-patah, patah-patah. Kurang sanang je dia. Hah? Cakak alai. Bang, utang batang bara sudah, Bang? Utang ada. Utang, Bang, kalah main bola utang, Bang. Bilo ada kalah main bola? Patang tu mah. Dak ado doh. Baliak lah. Utang-utang ang cari ka den ah. Baliak, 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 baliak. Oh, lah, juga bante dah. Ah, agak, agak songan lah, Bang. Kasongan ka nenek ang lai. Kasongan ka cintang lai. Iko urang, Bang, ah. Iko urang, ah? Iyo. Oi. Dang. Ado. Hah? Manga dia? Ndak ado, ndak ado. Tu, Bang, kau nangih, Dang. Pajan tak pitih ka den? Bang, tak pitih, eh. Pun tak pitih, eh. Wak abang, eh? Iyo, Bang, Dang. Cakap, Wak. Lah. Apo lah? Wak, Dang. Ada tumbuhan. Tumbuhan, Dang. Itu ang pinaguang ni. Buat lah. Ah. Laporan penyihir. Hahaha. Sudah lama saya mencari-cari kau buat jadi pasangan abadi. Bacot. Akhirnya, mereka terpapar keduanya. Para penyihir pun mati dengan selamanya. Dan para penyihir pun tidak ada hidup satu pun. Selesai.